Итиннэ чопчу этиллэ сылдьар. Аны 1825 сыллаахха Испиранский реформатыгар докумуоҥҥа киллэрбиттэрэ. Религиознай туох диэн ким олохтоох бэйэни халайыы норуот туга инородческий устав онно киирэ сылдьар. Чөй баты көстө сылдьар. А тириэ Христос Үрүҥ Айыы вообще улахан хаамай чыпчаала диэн. Биһи баччааҥҥа диэри иһитинник бэлиэти юридически бигэргэтиллибит докумуоннар иһин букатын тугу да билиммэт халымааргы баайытык олорбут. Биһиги кут-сүр 89 сылга тэриллибитэ, ол быйыл 30 сылын туолла. Ол 30 сыл былаһын тухары хаһыатынан, араайданан этэ сатаан көрдүбүт даҕаны дьон бүтэй кулгааҕа. Онон бүгүн кэлэн Американнар эбитэ курдук буола сатыыр сатаммат, билиин кут-сүр үлэлээбитэ курдук үлэлии турар. Уонна 1993 сыллаахха кут-сүр религиознай тэрилтэ быһыытынан бигэргэнэн Айыы үөрэҕэ баар диэн маннааҕы олохтоох юридическэй туох ити бигэргэнэн турар. Эттэ. Ити уонна да кылгастык түмүктээн этиэм этэ бу Айыы үөрэҕэ 93 сылтан юридическэй тирэхтээх уже үөрэх быһыытынан хайдыбыта тэйиһин балай да буолла. Ол түмүгэр бу куоракка Арчы дьиэтэ арылынна, Айыы дьиэтэ арылынна, балаҕана диэн этибит. Ити били олоҥхо дьиэлэрэ, олоҥхо ыһыаҕа иһин төрүттэнитэ, түөрэтэ, кут-сүр өттүттэн ити тахсыбыт. Олоҥхо диэн эмиэ манна диэбэтэх, түөрэтэ. Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиэххэ диэн кут-сүр аан бастаан өссө 2000 сыл иннинэ эрдэ хаһыаттарга суруйар этим. Онтон ити иилэ хабан ылан, аны туран биир дьиктитэ баар, туох эрэ көһүннэ даҕаны, туох эрэ оҥоһуллуох курдук буолла да, тараачы курдук киһи туох да сүрдээҕэр барытыгар дьэ кинилэр баар буола түһэллэр уонна ыһар аатыгар бараллар. Дьэ биһиги бастакыбыт, эһиги иккискит, үһүскүт диэн. И ону кут-сүр хаһан да туруорбата, ити балаһыанньа. Биһиги 97 сылтан ыла туспа ыал буолан хаҥа да суох үлэлиэххэ диэ, тэрис инньэ диэбит. Биһиги босуоһуга киирдэхпит өттүөйдүрүөхпүт, бүтэн хаалыахпытын сөп диэн. Бу кини ол иһин 97 сылга бу саха итэҕэлэ диэн хамсааһынтан кут-сүр туспа таххан барбыта. Уонна үлэлии олорор ол түмүгэр ити туохтар иһин дьиэлэр-уоттар кэллилэр. Билигин, билигин телевидение айыы оҕото диэн биэрии баар. Ити салгын кут уонна буоллаҕына туох диэн Айыы иччитэ диэн биэриибитин биир улахан биллэр киһи кэлэн үҥсэн ол тугу иччиттииллэрий диэн бопторо сатаабытын телевидениелар хата иһин биир үчүгэй киһи кэнэн протодиаконов баар буолан ол быыһаан хаалларбыта уонна ааппытын уларытын кэбис айыы диэмэ куһаҕан эбит дьон сөбүлээбэт онон буолла аламай күҥҥэ айхал диэн ити Перуашева барыар диэбитэ билигин буоллаҕына бу биэрии саха үөрэҕэ диэн аатынан билигин суоһаабыт тахха Онон холобура бу саха үөрэҕин иһинэн билигин биһиги айыы санаа диэни ыыта олоробут. Онон холобура ол туох диэн көстө сатаан дуу, биллэ сатаан дуу буолбакка киһи үлэтин үлэни хаҥата иҥэтэ суох аа-дьуо оҥоро турар. Бу 30 сыллаах үлэ буор босхо дьон бэйэтин үлэтин быыһыгар оҥорор үлэтэ. Ол общественнай үлэ диэн ааттанар. Биһээ ким да хаччы кутан биэрбэт туохтааҕар. Ону буолла дьон үксэ бу тутуһан. Эһиэхэ төһөнү төлүүрдэр мин биһиги итэҕэйиэм. Онтугар буолар. Онон мин түмүктээн этиим этэ итэҕэл туһунан итэҕэл.